Umuna kadagiti kang runan at damag, nakakita kayo kadin kadagiti otot nga agtartaray iti merkado publiko iti Baguio City. Gaputa parikot kad tikaado dagitoy iti nasa o merkado. Binilin ni Mayor Benjamin Magalong dagiti maseknan apaksyatendat dagiti otot nga agraraira iti pagtagilakwan. Sinugurado ti Mayor ang may parikap ti makalawas ti pakabulan wenno pakabulan ti maysa a section no matakwatan iti maysa a stall apagumumkan dagiti uto. Ada detalyen Jessel Kate Lapisaro. Nabayagan a parikot iti Baguio City Public Market dagiti utot. Para kadagiti market goer apada ni Manang Janet, napatag tinadalos a merkado tapno sigurado daytoy a nadalos tigat-gatangan ken iyawid na iti pamilya na. Dapat yung binibilhan mo, yung paligid niya dapat malinis din para syempre pag bibili ako, pag iuuwi ko, natural, kampante ako na malinis yung iluluto ko. Gapo iti data, nangipaulog iti direktiba ken balaag ni Mayor Benjamin Magalong ano adda ti masarakan nga utot iti maysa a paset ti merkado, maiparakep ti pakabuklan a section iti makalawas tapno madalusan daytoy. Mamati met ni Manang Mirna, anasken laeng daytoy nga addang tapno maipasigurado ti kinadalos ti merkado a paglaklakwan na. Hindi naman po para sa amin lang na nagtitinda, para din sa mga tao. Kasi pag nalinisan nito, yung mga block ng palengke, kagaya dito sa amin, may mga daga. Dapat lang na malinisan, ma'am. Kasi mahirap din naman na yung kung nagtitinda ka, marumi. Paano na yung mga ibang tao? Aminin natin na ang rats, they're everywhere. Di ba? Pero at least nakafocus tayo kung paano natin i-address itong infestation. Kinunana nga irugidan ti maikalima a kampanyada kontra dagiti utot. Kanamnamaan na ang makikaykay sa ti publiko iti daytoy nang runa dagiti adda iti public market. I am holding them responsible dyan sa kalinisan at yung tungkol dyan sa pag-address ng presence ng rats dyan sa market. Wala nang price. Tapos na yung mga fresh, ano yan, mga reward na yan. Inkarimat ti Baguio City Market Office ti pan nakikaykaysada iti daytoy nga addang ti lokal a gobyerno. We are going to start again our rat catching challenge, which is they will going to bring with us yung mga nahuli nila na daga, then ililista natin. As Mayor said, wala nang monetary incentives, kundi bibigyan na lang ng bibigyan natin sila ng recognition plaque. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.